René Vivien Télé, bonjour. On va retrouver maintenant, toujours tiré de À l'heure des mains jointes, une poésie de René Vivien, Psapha revit. La lune se levait autrefois sur Lesbos. Sur le verger nocturne où veillaient les amantes, l'amour rassasié montait des eaux dormantes et sanglotait au cœur profond du Sarbitos. Psapha saignait son front d'augustes violettes et célébrait l'Éros qui s'abat comme un vent sur les chênes. Attis l'écoutait en rêvant et la torche avivait l'éclat des bandelettes. Les rives flamboyaient blondes sous les pois d'or. Les vierges enseignaient aux belles étrangères combien l'ombre est propice aux caresses légères et le ciel et la mer déployaient leurs décors. Certaines d'entre nous ont conservé les rites de ce brûlant Lesbos doré comme un autel. Nous savons que l'amour est puissant et cruel, et nos amantes ont les pieds blancs des Charites. Nos corps sont pour leurs corps un fraternel miroir. Nos compagnes, au sein de neige printanière, savent de quelle étrange et suave manière Psapha pliait naguère Attis à son vouloir. Nous adorons avec des candeurs infinies, en l'émerveillement d'un enfant étonné, à qui l'or éternel des mondes fut donné, Psapha revit par la vertu des harmonies. Nous savons effleurer d'un baiser de velours, et nous savons étreindre avec des fougues blêmes. Nos caresses sont nos mélodieux poèmes. Notre amour est plus grand que toutes les amours. Nous redisons ces mots de Psapha quand nous sommes rêveuses sous un ciel illuminé d'argent. Ô belle, envers vous mon cœur n'est point changeant. Celles que nous aimons ont méprisé les hommes. Nos lunaires baisers ont de pâles douceurs. Nos doigts se froissent. Non, je reprends. Non, on voit que c'est du direct sur YouTube. Nos doigts se ne non bah, là, je reprends. Nos doigts ne froissent point le duvet d'une joue, et nous pouvons, quand la ceinture se dénoue, être tout à la fois des amants et des sœurs. Le désir est en nous moins fort que la tendresse, et cependant l'amour d'une enfant nous dompta, selon la volonté de l'âpre Aphroditta, et chacune de nous demeure sa prêtresse. Psapha revit et règne en nos corps frémissants. Comme elle, nous avons écouté la sirène. Comme elle encore, nous avons l'âme sereine, nous qui n'entendons point l'insulte des passants. Fervente, nous prions que la nuit soit doublée pour nous dont le baiser craint l'aurore, pour nous dont l'éros mortel a délié les genoux, qui sommes une chair éblouie et troublée. Et nos maîtresses ne sauraient nous décevoir, puisque c'est l'infini que nous aimons en elles, et puisque leurs baisers nous rendent éternels, nous ne redoutons point l'oubli dans l'Hadès noir. Ainsi nous les chantions, ainsi nous les chantons au présent, l'âme sonore et pleine, nos jours sans impudeur, sans crainte ni remords, se déroule ainsi que de larges accords, et nous aimons comme on aimait à Mytilène. René Vivien, évidemment, sur René Vivien Radio sur YouTube, c'est une lecture, on l'a vu en direct, live, évidemment. Donc, d'où, évidemment, les petites bafouilles par-ci par-là qu'on ne peut difficilement couper au montage, hélas, c'est bien dommage, mais c'est ainsi, c'est du live, du direct, par Chamrou.